يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا وسلم بيم le 8 octobre 2021 bi Jumalumba à 10h45 kolbandan sado kono nakankara mundin kono kalbe konton nyin tilibala men fanu ko keda kunun suto bati wo kunun suto ba wala mu karoti kafa me annabi suku karo arabol kay ko rabbi ol awol joni den karo annabi mo nyanda suku la karo men kono malaikoli annabi mo suku karo men kono ye kilani ma muhammad sallallahu alaihi wasallam awluta malaikol na da jiba kontora ini ballerol men jitanan jonyol men de o joni den karo amanke karko namen ke nyin karoti alwulale lo nko alwuliyali lo allo kilaye malaikol lo da kilaye na ma bakila mo fakilin malaikol e ballero den kilaye alwulale ballero den kilaye korda o korda ballero lo je ndela korda kono buwo bun nga ballero lo abe kan buwo bun al korda o korda ballero lo kilaye malaikol ya lo kilaye wala joni den karo annabi suku karo kunol ye kila ba suku nin karo kono lolo le kila ba suku nin karo kono ina man den fenna itete kila suku la al wuli ale kila suku nin karo kono wallahu ala ma aqulu wakil membe sikana fo kumola wala ta hayla nin fola kana fo billahi wallahi ta'ala al wuli kar min fisara kartan nin fulobe da karo lota kar min fisara kartan nin fulobe da karo lota karimin na sabu nyimma wala kendi karto mal sota katola akarolota alwul nyal soma dunia tonko nano be kairo kano kairo kafo kairo karo kaira akarolota ojo fulan jango kiyala mauludo karoto alwul majlis tuba muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam alla kafo toma amukita karo men kono karo lot men kalla billahi wallahi dunya jakan ko be tema dunya mandin ko be tema katu nolle karin kofo kilin wokola menen kalla dunya siyo be tema fula bang sarakule bang wolofu bang karikaba kuo fele bar karoni nakaba kuyabe nukundin mandin kol be ma ya fokilin kilin jakan kol be ma ya fokilin kilin wol fol be ma ya fokilin kilin fulol be ma ya fokilin kilin dunya be ma ya fokilin kilin wo kilin kilin men yaje dol dan ntele ya fo ibrahima nyankol bandam mansikan fo kumoto andu itefanan kanan lamoyi iju sola de lamoyi hakilola innal fadla biyadillah yuti ma yasa wallahu zul fadl asim fi samante ya alal bulu asadi mola men diataye albeyo lonne oto dunka do jerindi kayrala ayala fi samante ya laftal do da wala kenda do jerindi mawludo la ye moli dam min maje bara sata betulo ya moy ko ku kari keta bar bebu kaje bar tulla moyle tete keno la ko menya yaaje wala ken mo la nyoda mawludo to nte leftala ko be ya moy nyamen go kila ba mukita kila ba la mu ko mu kayrolti leftala fanam be nya yaaje kila e lakira kumol moy alale ba ala kay ko muhammad halin kabi amansi leftala limana da fa crosse kati mbe selen la santole ita jahannaba jibe ya arjanna jibe ya silar salo jibe ye kuwol jibe je muhammad nyamen be fo toñate walakin dikila suudo senemo nata solon ite karanna ali de karambalo nyala jero wala be tulla moyri nyato kila la mawludo la ojo sabanjang 3e partie bi fadilillah kila la mawludo karo fela lota birinde ibrahima nyama wululal mawulu wal fana wululal mawulu kiyani mawludo karo be banko kan ndesina mune fono mo e woto o mammellon bari fanande kuno la je alende jerni men ay londi men na to ni te fanan sinde banno wala woto dum bar mbiri mante de da
imam bonta da tumo kalama fo yendela kulliyo la moy ko wuluta imabe ta je waran don kullirin ko la yento moy woto du sinyillon ko alay mendi ne fanande kuno la je sayin kuma kan fele nadiyate yata namandi ya fil je bar billahi wallahi tallahi asi wosi yin kumo mutala ana kumo mutabalo alte kanyana duniya jang lakal alte kanyana billahi wallahi tallahi wallahu alama aqul wakil jakan ko la bunda anya jakan bundal karamo kunda shaketu de nenten men sibula karamo la bare ni be mun ko folat alinyam fundo tama karamo jakan ka kundal to janga kunda meni mauludo londe mauludo sawo sang ika kela quartier ko ka kela sate kono al ya duniya ko ni lefta ya belo kay yaire ite mem man sate fulama nsoso nente tela ite mem man hani sate tamma nsoso nente tela nsoso ne be jonna me sate taluluke asuti ara nde sate kemeke mauludo ke dulal jakan ko la nyaaje nyetel folondi jang jani mandin ko tambindi la ndel mandin ko karam mol jakan ko let woto dun jakan ko li ndel be wolle no man nimbe dina ku keram be wolle folo tambindi la woto dun al jakan ka sate ol jibe Gambia kono Senegal kono Guinea fulo kono Mali kono wala murmurun dinten al yajibe meni mauludo londi mauludo meni kiyala mauludo associé sanji talulu nimbi tema alienin kunda dol jibe development la mafo londila de mafo ku development dunia ne mo la yirwo alnyanti linya tonya fon si dawla man anda ko la sima ni jara kenda parti na ni jam jeto nimbo da jakan ko la kunda alnyina mandinga kunda mandinka kunda tel mandinkol mum mo be albe alni altalatemo birinde la nyaani duma fo nyaani sando fo kata abul Gambia kono al mandinka bundal jibe nko fo bundal manjang bunan ko fo bundal al ya jibe nko fo bundal min sanjitan sanjimu sanjitan sanjimu men yalon ko ye mawludo ta ite le mawludo londi ila koddal be nyaadi sate kono ibe nyaadi banko kan ibe nyaadi alo mol nyini al yali taxi andu ite ka salile wol fanan ka sali ikar sunne wol fanan ka sun ikar jakobo bondi ikar hiji sai ikar sada bondi ika bondi sai bula baskiloto yo bula baskiloto yol yeda nyaadi wol yete mandin ko da nyaadi ntel mandin ko damman kilala mawrudo kidimandilla ana kidimandir baloli nya nyodan nemo membimbe be la firala development karol kodo karol barim bi kara na ban karam balban dindinke ba muskafke a bebe la fidim kodo doron bi be femba mu kodo la jongolet hanna be kima ko ci blano nemo to duwo nemo jibe nyanyo dan no nemo to nyaadi o to dun kullo nyi mbole fo kam moli hakili maya moli hakili maya mandinga kundal ala jiben jela nyi nyaane duma mawludo be kidimari men la kabilol kono wandal kibirli men la kordal kono al nyaane sando jibe wa nyama adula dol jibe wol yeddo wala kordal ka kordal dol danno nyaadi fol ka senol ka tatiban mo sinori won ni ko be ko ni man sonko ne situ dunya ala man tankala ojo parti lulun jaw nin kumala be diamula akumala ku kuyate nyaawo nyandi nyama kumala nyin ku kuyate nyaawo nyandi nyam bar mo gadi ya mo beye bari kanala ku kuyante o jibe folonde kuma kawni na tonyante yala nyinin folon ye tonyaje je yena fani yaje je ni ye fani yaje je afo mole ko nyin ala nyin fani ya fo nyin kole ala ku kuyande nye zaje mol sa fo ye tonyala bari fanani ala tallate ma na e tonyala fo je wo tonya fo isonta wo tonyala bala ku kuyanyo nata kendi balando tonyala ibe jahannaba ni la sawni da sungo otodum mawludo fele
nde ibrahima nyame be diamu kam billahi wallahi tallahi wallahu ala ma aqulu wakil seru mawludo en de tara de men kono nina ya tara do ko potaw de huno seru mawludo en de tara jakalo men kono nyando ku ale nyando ku kilaye nina alhamdulillah rabbil alamin anunde dam mante bar ndeta fo wato man side ndeta fo wato man si ninde ndeta fo bibiya tinyalal mbelolal folon hal nyina mawludo tambi al yenso kar kilinal yen nyininka ibrahima nyan karo tilsao octobre to itele ko serum mawludu tambilan ale mun keye wallahi alen so kar fulala sinawol be kilin fo dunya tonko nano be kono abebe tarla koyrne ko kodu koyo dum bebe sonnala ndara marcel nya bayo sanje bay couleur nyaadi bulurun koy ma fimma ni moli o may la bar ni nyaaya je nyaale bulurun jeere wala koyta al be si wolu meno fulali billahi wallahi meno fulali oto dun tele ko ndo diya mawludo en te watile ayende ibrahima nya wati mawludo e wati billahi wallahi tallahi mawludo e wati almal be watu nya ojo oro njaw nyodo man nimfo pour hadama din kutun kanna bulu jarol men la kutun kanna ya ni la bulu ja wala ye fukare ya kutun kanna ya bulu ja jannin soto yake aka fukare aka soto aka fukare ala to kere ni soto fananke kutun kanna bulu ja aka fukare ala wulu mo signilon janni soto ke ni keda mo bulu jaroti ite be la soto bali ala ko be fala fukare ala kon ni soto fananke na da bulu jake ko mo la ila fengo ina ta faale be fukare ala mbediya mun ala mbediya mete ala kam man kilimbe bun kono ala ni la kanta malakol mun sedot serinya mawludo tourno ko birin karolo ta nyani kono sa te tannin kilin ala til tannin kilin jangara kol bandanati na sene tura na menyanda tiesi ngo kelanye nyamme nyanda tiesi ngo kelanye wala mun tetat afula nya nyomun kaf nyo dol tare wayen fu wala tiesi ngo be dasarin kare kilin nawo tiesin dan tura nyin nyawle muta nyaadi kol bantam belan koy ya kanate kijala mawludo manna tiesin dan sotono nya tiol simbulo la nya tiol simbulo la bar billahi wallahi tallahi seru mawludo ni nyinantema hadama dingo meye tura kodo konte ka dinna kan sokko la ndun kon na sula de mo la kodi balaka mo dani kodi la ku moñin fali ya moyde ni nyamo dani kodo la luwolu alaman harji o sidla fo lakira walakin ngam na sula de mo la kodi balake dani bar ndek ala dani ala kala ala jongol katama ya dinna ku kam me ndiata ala niteliya seru mawludo ni nan tema tura songo men di tantela wultan saba wultan nan wulta woro wallahu ala ma aqul wakil oto dum demang ni misan na tura kana tele ki yalla mawludo say ni nan du nyanta mu nekela hina nin sarti ko robe mbul billahi wallahi ta'ala be ko ro nyimbe kan tele ki laaya kar seru yonde watile ite mo sinori men ko ite kunenna i situ sitrin falakira ite kutun kanna men ko nyaate le la isina fukare ya falakira ifanande kunwala woto in kuma kan fana ta alkan wallahu ala ma aqulu wakil kiyala mawludo la ojo woro wulan jang bi le 8 10e mois 2021 kila ko sallallahu alayhi wasallam la yu'min ahadukum hatta yuhibba li aqihi ma yuhibbu li nafsihi doda ko wala yakmalu imanukum al doda kala limana ya moti warando al dola limana da kamali la foye kayra men kanu ngoye ya kanu itanoye wala bende bulala nyim fole wala bende bulala nyim fole nyoton de manke moti membe fenyi nin kayre bulu de kala ni membo ma alalti ite fanga be banna ite be banna sako membe ite bulu nde si fenyi ni ite banna bulu ite be banna ibe banna sako membe te bulu na man bang ila balu ko ne bandin ko la si bang
سايد بان ندسي فوني بان نابل ما عندكم ينفدو وما عند الله باقي من بال بان جا نو باي دفان be ban ndesi nakumo fo ite bulo kono nyinum kam pourquoi fo ndemal la ala mente de da no fo shaytanur rajim tara si men si shokan nin kuma kan nyima ka ke jawoti membe bula be banna ite fa nan da be banna ja nimbe te dani lambayi nin ne te bulu sa ite ma di fanna da fende ke me ya dila ala ya dila silan do ala dan laban wala bente bulu bari sina sonde mauludo karolota billahi wallahi tallahi wallahu ala ma aqulu wakil ite kolen tungo mentulo benna mfele mbe kayro dile la kolya bundawo bundalam sa ndobe fo no bam ko kolya bundawo bundalam nde serum ibrahima nyambe mauludo kela kolya mbe larin te kan nte ya lomba mol malom bari bimbe siri njanda men serum be nyum ojo de dala dunya kono mbe tembo men kolya do be larin kan anin bimbe siri wo kolya be temberi nyame nko en tabe fola barabe na ko ilal mal ni ndem bandile ko ko ilal mal ala mantul kunna diyo kala nalla oto dum nko kolya billahi wallahi bo karolo sada bondo wo sadani alata dala kese killing da si fula mendi kese killing biskiti kese killing billahi wallahi biskiti paketo jisa se killing ada si luluma bonbon nyin chokoli bonbon ada si luluma kabor kana mburu kunto kabor kana bula mano kilo killing kana sukuro kilo killing tenin sukuro kaboto kana bula fen nasi monafa fo kana bula muan fen keme fenna keme fula fen akoli ma bang fo ya dum fen kunto kaboto fo kata bula sukuru boto mane bor kabor kata bula banin sala kabor kata nyin sila nyun komela kabor kata otola kabor kata kayra ku nantra no betela la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha aw illa ma wasi'aha ala me bula fenkela ama mendila ay mendila ko lok ala me bula ku kele mam menno ni nyindo e nyon ko mo fa ite si so fa ila hajo be jara si so ka do bete bulo banni si nyon ko mo fa no itara si so fa yutta ala juta kidala andi sina ku ko tan so tulun ko isi ba fa oro itala tapale anora wala fana mbal feño kan mauludo la audio senjan le 8-10e mois 2021 ko bandan sato kono ibrahima nyan da ko molo nko sada bolam billahi wallahi taala meni mauludo kiskis meni mauludo ala tulo mauludo nyani duma jam meni mauludo kurkur jang nyani duma jang biriya mauludo commencé jang dol tenden dol ta sanjita lulusi birinde ibrahima nyam mawudo mole mauludo commencé jang birinde ibrahima nyam mawudo karamba ya be wol kono birinde ibrahima nyam mawudo kana kol bandan kan kunda be wol kono sek ala jamentiya birinde ibrahima nyam de nan dimma kata abula dawadi gambi ala mamudu fa birinde mawudo kana abula kusana sirfo sidi nyolia kata abula dula balam nyadula koto lefu nyi le mauludu koto kana abula maka fode kunda kata abula sao bayang bebe ibe nyono mate bare nyo sabale bari ndenara kiskisiro ke duma le kulol be mbul duma ite mari ite kuno la kulol ala yo dintela nyo mandie bo nyim banko kam nyi mauludol men be kaketen ale korda men londi ka nyi mauludol ma koy kole akono biri nyoli la fukana bula beyan lila bal ni solla nato korda le fanan kisi wol be sate men kan wol le fana yo sate wol dang mawlu ko sate men munen din ne be diangam baddi din kisi silal ben wala mu imam kuno woto wattaqullaha wa yu'allimukumullah itel ma mawludo lon ya sate wol to bayitel kayla soto fenle ke mawludu tiyo e mawludo to nato fana na kordal je wala korda leye korda to mal da wollo sate olto andu wollo nemo me kade kila ni obondi je wollo nemo nata to sabatirin dina sinyo men ma ko talbe bantal ay da ko rewdo nyakis kisiro ke men kanyin so mu kadi mawludu tiyolla wala ko rol mante sanji tan saba ko robe ken nyadolo sanji tan saba tan adno sanji tan nan ndum ben kala billahi wallahi tallahi
iwol fañol le yake wol fa bande tel diwul yata tende wala ko wala siate fañol kat nya yele men kam mol trombe mawludo ko to nimme mawludo wulindi asabuta wolela comme mbami sala kol bandanteni ala jamenti sek ala jamenti bari ndelan dadun kol bandan mawludo to akerata jamano to abelerin kola ayadi adi ngolla mba tema fo mba di nyato je bar silam bar natale a commencé ménager to folale mawludo nin setane sumuna kende siso kono setane rajim ala kana son setane yo sumuna siso kono setane jawyato ay jamga mo siso kono hakayla soto setane ko nyeko mawludo mankatel atalla kabilol anyintatel la kabilol mawludo ni manke de karamola mawludo ite man ñim mawludo kurkuro mole ñim mawludo kurkuro ite si mun kuke oto setane kanyile ke mobe si sokono ba men be kanya wala kana nkaye me mawludo lo akole ala akala kila ama fo afa ama fo karamo ako ala ana ala kila ate fana mbolo to ababe o takara mo bolto même fana mboro na he ngomba nyato ndela dum mawludo ko na kullo fele woni mbi manni misa woni mbi hanni ndela mawludo balundo dana nyim do man nimmenke insangi tan ko non te na mawludo nyaatu no be sotolem ba nyakayra men kanu ko nyol kanu atelier alilla moy woni mbi te mam bukaro kile mawludo la mawludo be dawdan nimbeje kol banda mawludo nyaamuta 100% billahi wallahi tallahi sek ala jamenti ko njolo dawadi mawludo nyaamuta 100% alaji mamudu ko njolo sidi kamara sidi haydara wala ke bati afala gammo sidi nyamutale 100% ala kamma nyin gamme ke bal karamba yata hanni mo mafa nyomu nyam fanne fawoto ala kan kila kan woni gamme men yalo jam fata tiwa won nyol bol kono nyol bekele mali nyol mawludol nyol bekele Casamance ñol kele ñe dula beke dula sudu dula jam ala kan kila kan an ñin kutol men wultanan malam ñaan ñol bewul kono an ñin kuta men blatol noma kana bla men bol noma fo kana bla kana ni lefta e nafa kana kana fikor mu ne dem kol bandan ko leti lo nya kol bandan mawludo la muta ño fi sandi maka mawludo ti nafiki yalam ibe muta kinya kilindo nimmin salfe ka wuli tallu le kol bandan tato wande katura keno kol bandanta dum wo sembotela bare si o dino makanko la bakana judu makanko tala mo la problème o fele kadu ni juta makanko tala amunde juta makanko la kilala andu muhammad fulada kerin ala muhammad ba kinna kerin ato wa siyarin mo la problème o fele alama mo so alama ala sonna mo liye moy banadi ala meye moy naman dia meye kana moy ala ente moy le mawludo la konon ton jaho wala mu kakkanya ndiro ke ka ala ke kilinti dulabe fendandan ne be kerin at nyaro ke bi mo fin kundani dunia kono ibe je malo ala fula de sodno la dunia kono kurana fula de sodno la dunia kono kira fula de sodno dunia kono misilmi fula de sodno dunia kono to nya fula de sodno la dunia kono nyim fena nyi lamoy koli bandan ala wala mu maka alati ika kol bandan ala batu nyamen jang ni ma batu maka o nya ima batu kol bandan qur'ano e karo bunya nyamen ni mamma ka qur'ano bunya o nya ima bunya kol bandan muhammad rasulullah kara bunya nyamen ni ma bunya maka o nya ima bunya kol bandan dinul islam kar mo bunya nyamen ni ma bunya maka kol bandan ima bunya kol bandan to nyame son tala ni man son maka fanan to nya ma o nya manke muslimeti munafiqolati ndale ya fo nafiki kalsarin munafikin kalisin limaza ko mo gala fi arab kam folan bar usajo do le kala fi lambalo kan kandala me fondel mankaram falimaza wa anta tufarriq bayna ilahuka wa bayna ilahu ghayrika fa kayfa tumayyiz wa taquz ilahuka afdal min ilahu ghayrika huwa allazi kalaka wa kalaka huwa innal khaliqu بين السماء والأرض أو فوق السماء أو تحت الأرض أو في الدنيا والآخرة وهو إله واحد
فكيف يكون في دنيا إلهين وأنت كاذب منافق هذا مني إليك وإن كنت مثل ذلك وإلا ما وجهت قولي إليك طلبت منك العفو بفضل الله وتوكلت على الله وأفوض أمري إلى الله حسبي الله وكفى بالله وكيلا nko problème be mol bulu mol be dinul islam kono ima long ala fo nyi dunia lon na be ndele ko ima long sendandambe je o fula ko soto no ni ko salo e jamala nalbe kele dal sal nyaatilin ka bola sal nyaatilin til jola sal nyaatilin til bola al sal nyaatilin karo bela isi to sa ke lo to sa ke sarian son to lale isi sunno ko bandanje ta sunno jana keten ol ka wali ne barje ite bo ko bandang maka ko bandang jando iko ndela maka ko bandang ala wala mutonyata yenata maka bato jang iko maka ngola ala te tonyare sa ite be ala jom batu kan ala joye makade da ala joye kol bandande da ala bela ala kinneti imunafikor nafiki afla bankote men ka sila fala tentet nko men ka sila fala wo tenteti mol man hani fem fulere nyante wol jaran dunne wala mol man hani folo kanda nan soron kasola kaso moni mali dundulati moni mala soto dulala bije ni moni ma men na kuruya me dundije bar ni le tonya fole dundije ikatara ale laramba fene je ayela waliya makamo be di le je ila dunya la ka dawla ka be di le je o ko la men ye soron kasola ibe karna kaburu ibe dunya ko janto ibe salle be klinkin furoma o ko la ko dal be karna te ila karan dal be karna te ila dunya la ka be ka elle ibe nyim banku ngeta ka tujang al morol jibe morol men soron kasola nyim Senegal banko ga mo fin kunda men ka kitabo jibe al kitabo jibe kitab ti men soron ala banda walle taala innal akibatu littaqwa wa innal akibatu lil muttaqin akalla ban ala nyasan alle taala ni san ala nyabe mu ibe sala kaso nyamun fula nyamol man hani saya nya ye to nya fo ban dak iman to nya fo ban ibe fala ni de fa man fay fa ni ba man fay ba fa mun zalbal to nya fo al diamal to nya fo oto dungal nafiki abulum me mawludo koto mawludo al nyaaki di mandi kol banda mawludo ndebe je nyamen dunia bele wolon wodiyata me akare mbeje ni mol malon ala yalon ko ndebe mawludo to bari leftale ko sate o be du mawludo to nde men soto je be ya soto je ay nafa men ke kol banda sate wala ayo ke sate o be ndele ngani yo munineti kala kila adi so kam itekela lima fo men kanu ifan yo kanu itano walakin nyoto mawludo fo ko akena korda konon yalla man Serigne Touba la kitabo nar man kitab ku nar folon mbol fa conférence dula leda Serigne Touba ko mawludo ni momo ya lo mawludo mo tata kala moya nke bala ko no diata ngata hasididi imajala 40 manteno imajala 40 manteno maja Touba boli ya kele mo fun ya kala banta tala imaja ata balur wol betat ako mawludo moye mawludo lo tata mawludo kala mo la sateto warando nal ba kala sa al ba falim fanna yana kali ya ta ke ya ako warando mo ta kala mo la korda kono parce que na fa membe je fo mambo tuwa makalo kono sainten ite men du kale nim pasi tebulo aki ala na la kila na nan jantele be la paso ita tuba mbake ita mawludo ke tuba mbake iboru ni makalo iboru makalo to na ita gammo ke tuba ni mawlud nalam wallahi fa bala na ko yara fan sin tuba mo dan makalo ni muslim tuba la ala altalla tentole ala ni mamen kay bar gammo kila talet tendela basi meni yeden ila nyim basi helcom basol fe manko ite man tame de sinoru be la bun kono ko ite mo la ko mo mal moda tuba kunun ko bi la masif la nyawde ila helcom basol fe manko mu yake libe ko mawludo ba kan nan karkin le be te buke ko ala parce que o helcom basoli i monte o man jakata fo titan ni fa fukar bumburum ikari tujele makalo kola ikarne kola ni gammo tambito ite be fukare yarin itete nyaayele la ibena kala nyin sunke bandi ibena kala nyin hasidi bandi ibena kala nyin wuluke bandi kayro si sonno dame mol ya fo ite sonna mawludo faydol felem medan na jang mol singil lamoy mo sa samano groupe kona samba je na numéro
alkarna numéro di membe mbanella ay mbaneni membe mfanella ay mfajeni membe ntentula ay ntentu membe njayila ay njayi membe mbekula ay mbeku nyaajola ke alati na ay ntentu ala ya tentu na ay mbeku ala ya beku abant nya ala ken nakele lati rafa'atukum ila al-ahkam al-hakimin nyanni bal be porte plainte kit dal be kit la alaysa allah bi ahkam al-hakimin wa ufawid amri illa allah inna allah basir bil ibad allahumma ansur man nasra din waqzil man kadhara muslimin ya rabbi salli ala muhammad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh